Reka turasubire rero. Ngewe nje gusoma bya bindi nca ngaruka mu kanya. Turasubira none, ntitujanye? Ikaha niho twenda kujana. None aha navuye muhira. None ntitujana, hari ico nonona? Ikaza ukonona ibintu, mugabo urumva ndafise risi ibintu bibanguka binyaruka, c'est pas, j'ai pas vraiment besoin de toi là. Ah, c'est by'ukuri ukeneye franchement, enfin. None iyo liste nije baca ntuma ici hinduka tujanye? Oya, urabizi ko nkunda, hari ibintu mba nkeneye kwikorana jenyine vraiment. Urumva kuja kubisoma, reka ndabizanira mu rugo Olivier, nta kindi, nta niho ndabizana, nta ngora. Ariko jewe iyo nguye ku ga film keza, iyo nguye ku kantu keza, mvuga ngo reka ndakurindire tugasangire canke tukarabane. None wewe umenga ni ukunyishitura nk'inyondwe, nibiki? Ika ça n'a rien à voir. None hari film ngira nje gukina? Cyangwa ngiye gusuma. Mbona wayihereye film ngaha mu muduga, cese numva ivyo igituma bikumva wanga yuko kumva tujana. Vyawe sindavyanka, si ukuvyanka vraiment, ariko hari igihe mba nkeneye indépendance yanje gusuma ndi à l'aise, kuko urabizi iyo mutanguye kuza muraza ujanye n'abana na nduhuka nabirukanye. Ugira uririmbe ibendera y'abanyamahanga. None ubu ugira unyomore rero unkuremo. Mubiki bigasa. Iyo indépendance ukenera ni iki none, kuguherekeza? No, hari igihe mba nshaka gukora ibintu ndi jenyine vraiment. Bigutwara iki none kuba nshikanye ngaha twari turi kumwe none? OK, sois indépendante madame, igenda. Oya, igihe ndagufashe, igenda. Ivyo bigumbagumba vyawe sindavyumva, ahubwo ikibazo ufise turasubira. OK, twari utamena ko nyene ijambo ry'Imana rivuga yuko izokuramwo imitima y'ibuye ikaduha imitima y'inyama. Nizere ko n'uyu mudamu wanje izomungerekeramwo inyama, ndabe yuko hari igihinduka. Ha. Mbe nirabira ngaha uko irya match yagenze. Mwaramutse, abandi nabo mwiriwe. Nizere ko meze neza aho muherereye hose. Ni Olivier. Ni Nathalie. Twongeye kubaperezanta aka gakino, nizere yuko kaza kubereka abo bantu. Ni ukuvuga turiko turakina gatoyi cyane cyane ku mélancolique. Turiko turerekana ingene akunda gukora ibintu, akeneye indépendance mu vyo akora. Ni ukuri, muri rusange turakunda rimwe na rimwe gukora ibintu uko tubibona ukwacu. Rero iyo kenshi wama uri mu kivunge c'abantu, hari igihe wikumbura muri benshi, hari igihe vy'ukuri wikumbura. Rero hari igihe iyo ugiye gukora cyangwa ugira utu activité wenyene birakuryohera. Ni nkuko umenga uri kuri ressource. Rero urashobora kuba uriko urabana n'umuntu adatahura ivyo bintu, soit atari canke yumva umenga wamuhevye, kuko yamabona yuko yo gukorana ibintu nawe ari kimwe ari vyiza, ariko ko rimwe na rimwe wo gukora ibintu uri wenyene biragufasha. Iyo cyane cyane rero usanga wubakanye cyangwa ubana cyangwa uri mu bikorwa n'umuntu adafise self esteem cyangwa afise ingene yisuzugura, yigaya, atiyemera, hari igihe aca yibaza yuko utari fier nawe. Canke umwinuba. Umwinuba, canke canke akumva yuko wamusuzuguye. utamukunda bikwiye. Urumva ntumwitaho, umenga abantu niba utagomba yuko babona yuko muri kumwe. Urumva bikaca bimwica rero Ça, c'est vrai. kurusha. Rero nagomba kubwira abantu kumbure bubakanye n'abantu b'aba mélancolique, ashobora kuba ari umugore, ashobora kuba ari umugabo, arafise monde yewe yiro tuvamwo kandi akumva yuko ari yaguwemo neza. Yuko Mu gihe bimukwiye. Yuko bimukwiye. Pardon. Kira. Kandi iyo muciye mujana, uca usanga muri we arumva yuko rimwe na rimwe yabaye déstabilisé. Uramwinjiriye en fait. Umwinjiriye bisigura ko rimwe na rimwe birashobora gutera tension. Yego, hari n'igihe rero usanga umu mélancolique yaba yaramenyereye gukora uko abishaka, ukaca usanga rero abandi bamubona nk'umenga arikunda. Ni ibintu rero bikunze gushika na cyane cyane ku bantu bakorana, bubakanye cyangwa bavukana n'abantu b'aba mélancolique, aho usanga wabise yuko ari abantu bikunda cyangwa abantu bari trop égoïste. Ariko si uko bikunda cyane, ariko niko baremwe. Niyo bicaritse ukababwira baragerageza kuvyumva, ariko ugasanga ni nk'intambara. Niyo rero bagerageje kukwemplika mu ma programmes yabo, novuga ni nka sacrifice baba bagize. Kandi umenga muri umu étranger muri ivyo bintu byabo. Ego. Cyane rero, twarabidevelopye mu buryo budasanzwe, turabivuga ko rwose mu vyigwa vyamaze umwanya utari muto. Hama rero nico gituma tubagomba, ku bantu bataraja kuri iyo page yacu ya YouTube, murashobora kwiyabonesha ko canke mukajako kugira ngo murabe mu buryo bwiramvuye ibi turiko turababwira kuri page yitwa Yitwa Baho Podcast. Wifuza wese kushobora kuija ko arashobora kwitora mu buryo bworoshe kuri YouTube, hama akaca asubira gufyonda kuri inscription, akiyandikisha, agashirako na notification kugira igihe cose hariho video isohotse canke audio isohotse ashobore kuyumva. Rero tuboneye ko aka kanya kugira ngo tubashimire abantu benshi bariko bariyabonesha, ariko na cane cane abadusengera n'abandi bagira amasuggestion canke ivyo baduterera nk'ivyiyumviro. Imana ibahezagire. Ukuri. Ugire Imana umunsi ibahezagire mwiza, cane. abandi ijoro ryiza. Umugira umunsi mwiza vy'ukuri canke umugoroba mwiza, bivanye naho muri. Bye.